الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Гьа, къардашларым, бугюн, Аллагь буюрса, сёйлежекбиз кафаратланы гьакъындан. Кафаратлар нечакъы да бек серьёзный, агьамиятлы тема бизге. Кафаратлар ончакъы да олай темадыр. Гьатта оьзюню гиши дюньяда кютюп болмаса, васиятына язмагъа тарыкъ шолай агьамиятлы тема. Оьзю дюньяда кютюп болмаса, шуну берип болмаса, тёлеп болмаса заманында, васиятына язып, заносить этип, агьа, мен шуну тёлеп болмай тураман, шуну мен оьлген сонг мени тарикамдан берерсиз деп айтып берип, шолай агьамиятлы, биз огъар динде тергев этмеге герек ишлердендир кафарат. Кафаратлар тюрлю-тюрлю бола. Кафарат деген затны маънасы недир оьзю? Кафарат — оьзюнгню этген бир айыбынгны, динде етишип болмагъан айыбынгны ябагъан затдыр. Кафарат сени бир динде етишип болмагъан затынгны, гюнагьын чаягъан, сибирип тайдырагъан затдыр. Мисал учун, гьали къара, бир мисал гелтирсем, арив билежексиз кафаратны маънасын. Гьали уллу гиши ораза тутуп болмай. Не эте? Орнуна кафарат чыгъара. Агьа, шуну этип болмагъан заманда шуну булан ябагъан зат шу. Шуну этип болмады, Аллагьу Таала шону орнуна шуну этмеге борч этди огъар. Къоюп къоймады чы ону, ораза тутуп болмай деп. Ону орнуна башгъа зат берди. Ону орнун тутагъан. Муна шулай затгъа айта, къардашларым, кафарат деп. Кафарат бизин шариатыбызда токъташгъан затдыр. Кафаратны кёп маънасы бардыр. Мисал учун, Аллагь гёрсетмесин, биревню къолундан хатар чыгъып, оьлюп гетди адам, ону кафараты бар, чыгъармагъа герекли. Тюрлю-тюрлю дагъы оразаны оьзюню тутуп болмайгъан адамгъа ону кафараты бар. Мундан не хайыр бар? Агьа, башгъа адамны ашат дей Аллагьу Таала. Осал яшайгъан адамны ашат дей. Башгъалагъа хайырын тийдире. Этип болмайгъанны. О саялы кафаратны, къардашларым, шолай бир оьзюню, инсанны бир ишлерин тюзлемек учун этген ишдир Аллагьу Таала. Гьали бу Мустафа бугъа, Аллагьу Таала оьзюню савлугъун ва иманын артдыргъыр, даражасын оьр этгир. Мустафа бугъа кафаратланы башлай Рамазан айны оразасын пасат этген адамдан. Шундан биз де, иншааллагь, шу китапны гьукмусун алышдырмасбыз, шундан башларбыз. Адам, ай, жагьиллик этип, жагьил улан, жагьил гиши, жагьил яш дегенлей, эр-къатынны арасында ювукълукъ этип къойду буса, борч Рамазан айны ичинде, шу биринчи ерде кафаратланы эсгериле шу китапда, шундан башлайыкъ. Шу, къардашларым, кёп уллу, уллу оьзюню тюзлеме герек ишлердендир. Гьай, шогъунгу оразасы да адамны, эгер де эр-къатын ювукълукъ этди буса Рамазан айны гюндюзюнде, ай, эртен намазында, маркача намазны арасында шу вакъти ювукълукъ этди буса, шону шариат булан последствиялары боладыр, последствиялары, натижалары боладыр. Нечик, не этмеге тарыкъ олай адам? Биринчи озокъда, тавба этмеге тарыкъ. Кафарат бир затгъа байлавлу зат бола. О саялы биринчи тавба этме герек ишлердендир. Бир. Экинчиси, дагъы, шо адам, эгер де бар буса, къулланы заманы буса, къулну азат этмеге герекдир. Сен шу ерге гелип къал, шу ерге гелип къал. Гел, бер. Кимни яшысан сен? Гьы? Зулайханы. Шу ерде олтуруп тур, къалмагъар этмей боласан чы. О уллу гечеде бираз къалмагъар этдиргин сен. Сёйлейеринг аз гетди. Шу ерде къырыйымда тур. Дагъы, о бириси яшны да атасы ойлашгъандыр деп эсиме геле. Неге олтуртду экен Гьюсейин-гьажи муна, бары да яшланы арасында айырып деп. Дагъы, гьали муну такъсири уллу. Такъсири уллу. Неге? Рамазан ай. Рамазан айда Аллагьу Таала ярата эди эр-къатын ювукълукъ этмеге. Неге? Гьалал эр-къатын ювукълукъ этмеге ярата эди маркачаны эртен намазны арасында. Ювукълукъ этмеге ярата эди. Динни баш вакътисинде онда яратмай болгъан, Рамазан айны ичинде. Артда Аллагьу Таала нечик де енгиллик берген. Гьали энни гюндюзюнде Рамазан айны шариатда уят ёкъ. Гьатта гелип шулай соравланы Пайхаммар алайгьиссаламны вакътисинде къатын гишилер сорай болгъан Пайхаммар алайгьиссаламгъа: «Шулай болуп къалды, нечик этейик? Намазым къалып къалды, шулай болуп къалды, шулай болуп къалды, нечик этейим?» — деп. О саялы биз муну чечмесек, гечмесек ярамайгъан тема, айып этмегиз, шуну сёйлемесек болмай. Гьали шолай бир хата ишге тюшюп къалды. Гюндюзюнде эр-къатын гиши ювукълукъ этип къойду. Не этме тарыкъ? Тавба этме тарыкъ, бир. Экинчиси, шогъунгу оразаны тёлеме тарыкъ. Шогъунгу ораза борч бола, неге, ораза бузулду, шону тёлеме тарыкъ. Бу эки. Сонг, къулланы заманы буса, къулну азат этмеге тарыкъ. Яда эргиши къул, яда къатынгиши къул. Оьзю де булай чолакъ, ишлеп болмайгъан тюгюл, айыплары ёкъ. таза къулну азат этме тарыкъ, оьзюнден этме тарыкъ. Биревню алдына барып ишлеп турагъан, гьали нечик бола, гьали бир бич деп айтсакъ къыйышмас, гьали бичевать эте деп айта чы. Шону йимик биревню алдында бир есир болуп турагъан иш, къулну сен сатып алып шо адамдан, яда сеники бар буса оьзюнг, ёкъ буса адамдан сатып алып, сен шону азат этмеге тарыкъсан. Къулну. Муна шу наказаниясы, шуну кафараты, такъсири шо. Гьали энни шо ёкъ буса, къул ёкъ. Ону къул ёкъ, къарабашы ёкъ муну зат этмеге, яда гючю етишмей, сатып алма да гючю етишмей, яда оьзюнюки ёкъ. Мисал учун, пакъырлыгъы саялы. Къулгъа гючю етишмей муну. Шо заманда, агьа, къулну статусундан тайды. Къулну азат этмеклик тайды муну бойнундан, чыгъа бу 2 ай тутуш ораза тутмагъа тарыкъ. Мен ният этдим, мен ният этдим шу Рамазан айны оразамны пасат этмекликни кафаратын чыгъармагъа фарз Аллагьгъа, Аллагьу акбар деп ният да этип, тутуш 2 ай. 2 ай тутуш ораза тутмагъа тарыкъ. Ара бёлмей бир гюн де. Ол ораза да олай ораза болмагъа тарыкъ, олай ораза болмагъа тарыкъ, байрам гюнлеге гелип къалмайгъан. Не Къурбан байрам гюн, не Ораза байрам гюн, ва Къурбан байрамны артындагъы гюнлеге гелмейген кюйдеги вакъти болмагъа тарыкъ о. Неге? Тутуш тутмакъ учун. О гюн тутмагъа гьарам этген эди чи Аллагьу Таала. О саялы шо вакътини къаравуллап тутмагъа тарыкъ, арт-артындан тутуш бир гюн бёлюнсе де, янгыдан башламагъа тарыкъ. Шулай такъсири бар, шулай такъсири бар, эгер де адам гюндюзюнде шу ишни этип къойса. Гьали энни 2 айгъа ораза тутмагъа да гюч етишмей муну. Осал болуп къалды, авруп къалды. Аллагьу Таала бир аврув берди бугъар, бир гюн ораза тутуп да болмай, бир ай ораза тутуп да болмай. Гьали энни шуну да болмай буса эгер де, шуну да болмай буса. Ал-итъаму ин лам ястатиъ ас-савма, ашатмагъа герек 60 мискин адамны. 60 мискин адамны, пакъыр адамны ашатмагъа герек. Мен ният этдим, шу Рамазан айда мен бузгъан оразамны кафаратын чыгъара туруп, 60 мискинни ашатмагъа, пакъырны ашатмагъа деп ният да этип, ашатмагъа герек 60 мискинни. Муна шу кафараты бар. Дагъы ликулли мискинин муддун. Булай аш уьлешип къойма ярамай. Аш берип къойма ярамай. Аш, неге тюгюл эсе, аш о этмек, ашатмакъдан мурат шо чачса чыгъагъан таза ашлыкъ будайны бермек. Яда будайдан даражасы оьрдеги багьалы ашлыкъдан бермек, аз къоллана буса да. Муна шуну бергенде, шо заманда санала ашлыкъ деп айтып. Яда буса, бириси Абу Гьанифа мазгьапгъа гёре, шо онда нечакъы гёрсетилине буса, шону акъчасын бермеге тарыкъ, тюз ният этип, Абу Гьанифа мазгьапгъа гёре. Муна шу уьч де зат. Уьч де зат. Биринчиси токътагъан, биринчиси токътагъан. Къулну азат этмек бир. Эгер де ёкъ буса, 2 ай тутуш ораза тутмакъ. Уьчюнчюсю де дагъы 60 мискинни ашатмакъ. Оьрдегин этип бола тура туруп, тюпдегине гёчмеге ярамай. Муна шулай такъсири бар. Дагъы, эгер де гюндюзюнде Рамазан айны эр-къатын ювукълукъ этип къойду буса, шуну юрютмеге герек ким? Эр де, къатын дамы? Тюгюл, эр. Къатын юрютмей. Къатын шо гюнгю оразасын тёлеп къояжакъ. Эр буса, шо гюнгю оразаны да тёлежек. Ва эгер де шу оразагъа гёчдю буса, къулну азат этмеге болмайлы, 60 гюн, ай, 2 ай тутуш оразаны эргиши тутажакъ. Неге тюгюл эсе, ожакъны башы, ответственный, жаваплы эргиши эди. Аллагьу Таала шу такъсирин де эргишиге салгъан. Амма тавбаны, оразаны бузуп къойгъангъа экиси де тавба этмеге де борчлу. Сонг да, ондан къайры да гёресиз, къардашларым, ва бир гюн, бир гюн шу ишни этип къойгъан гюндюзюнде деп, Аллагьу Таала нечик такъсир эте адамгъа. Шуну этмей туруп къутулмай адам. Нечик такъсир эте, шу такъсирден де билебиз биз. О этген пасатлыгъы, Рамазан айны гюндюзюн этген пасатлыгъы, оразаны бузмакълыгъы, ювукълукъ этмек булан Аллагь ягъында о Рамазан айны бир гюню нечик уллу экен. Ону подчеркивать эте бу ерде. О бир гюн ораза тутмакълыгъы да Аллагь ягъында нечик уллу зат экен. Гьали энни шолай такъсир болмакъ учун, шолай такъсир шуюрулмакъ учун, шо адам оьзю ораза тутгъан экенин де билме тарыкъ, Рамазан экенин де билме тарыкъ, ярамай экенин де билме тарыкъ, о яда сапарда, яда буса оьзю авругъан заманындагъы вакътиси де болмай болма тарыкъ. Мисал учун, адам оьзю Рамазан айны ораза экенин билмей, яда ораза экенин унутуп къалгъан. Яда буса шу гюндюзюнде шу иш, олар алимлени гёрмеген, дин бар ерде турмагъан, мисал учун, Москваларда оьсген, нетген, олар гюндюзюнде шу иш ярамай экенин билмей болгъан экен. Эгер де шолай положениеде де буса, яда сапарда оразаны ачмагъа яратагъан положениеде болгъан иш буса шу, яда буса авругъанда болгъан иш буса шу, авругъан адамгъа, ораза ачма ярайгъан адамгъа ораза ачгъан эди, шо заман болгъан эди буса, гюндюзюнде болгъан иш буса да, шугъар, шу категориягъа гирмей. Ола ораза экенин биле буса адам, сапарда да тюгюл буса, аврума да аврумагъан эди буса, шу ишни гюндюзюнде этмеге ярамайгъанын билген эди туруп да, шу иш этилип къалды буса, шо заманда шулай такъсыр, наказание бар. Шу Рамазан айда ювукълукъ этген адамгъа, эр-къатынгъа кафараты шу, биринчи кафарат шу эди биз сёйлейген. Сонг, гьали энни бугъар гёре бир Пайхаммар алайгьиссаламны вакътисинде болгъан гьадисни эсгермей нечик къояйыкъ? عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: بينما نحن جلوس عند النبي صلى الله عليه وسلم. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны къырыйында олтуруп турагъан заманда биз, деп айта Абу Гьурайра радияллагьу ангьу айта. إذ جاء رجل, бир гиши гелди. فقال, айтды дей: «Я Расулаллагь, мен гьалек болдум. Ай, асси иш этип къойдум, гюнагьгъа гирип къалдым», — деп айтып, шулай бир бола чы, лап бир къыйналып гелди деп айта. قال: ما لك, не болуп къалгъан сагъа, деп Пайхаммар алайгьиссалам сорай деп айта бугъар. قال: وقعت على امرأتي وأنا صائم، وفي رواية في رمضان. Ола, мен къатыным булан ювукълукъ этип къойдум Рамазан айны ичинде ораза тутгъан кюйде, деп айтып, шулай чыдамлыгъым битип, шулай ювукълукъ этип къойгъан эдим, хата иш этгенмен, гьалек болдум, не этме герекмен, деп айтып, динни баш вакътилери англамагъан буса ярай, яда осаллыгъы болгъан буса ярай, Пайхаммар алайгьиссаламгъа гелди деп айта. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Бу заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта бугъар: هل تجد رقبة تعتقها؟ Сени къулунг, къарабашынг бармы, азат этер йимик, деп айта. قال: لا, ёкъ, деп айта. Ёкъ, олай адамым да ёкъ, деп айта. قال: فهل تستطيع أن تصوم شهرين متتابعين؟ 2 ай арт-артына ораза тутмагъа гючюнг етишеми, дей. Бу заманда قال: لا, бугъар да гючюм етишмей, дей. Осал адам болгъан буса ярай. Дагъы قال: فهل تجد إطعام 60 مسكينا؟ 60 мискинни ашатма гючюнг бармы, харжынг бармы, дей. Бу заманда قال: لا, бугъар да гючюм етишмей, деп айта. Гьали Пайхаммар алайгьиссалам тартибин айтып тура, порядогун, нечик этме герек экен муну кафаратын. Сонг فمكث النبي صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар алайгьиссалам токътай деп айта, асгьабалар токътай деп айта. فبينما نحن على ذلك, биз шу кюйде олтуруп токътап турагъан заманда, أتي النبي صلى الله عليه وسلم بفرق فيه تمر, Пайхаммар алайгьиссаламгъа бир четенни гелтирди деп айта. Хурманы япыракъларындан, бутакъларындан эшилген четенни гелтирди деп айта. Бир сумканы, четен этилинген, дагъы оьзюню ичинде хурмалар бар. О заманда Пайхаммар алайгьиссалам къарап, эки янгъа да: «أين السائل؟» — деп сорай. «Къайдадыр шо соравну берген адам?» — деп, шулай къарап сорап берди деп айта. فقال: «أنا, менмен», — деп, о гиши къайтарып чыкъды дей арадан. قال: خذ هذا فتصدق به. فقال الرجل: «Ал, муна шуну сагъа беремен, шу гелген четенни. Шуну булан сен садагъа эт», — деп айтды дей Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. О заманда бу гиши не айта? «أعلى أفقر مني يا رسول الله؟ Менден де пакъыр адамгъа садагъа этейим шуну, гьей Аллагьны элчиси», — деп айта. Ончакъы да пакъыр адам болгъан, амалсыз, нечик де хатагъа тюшюп къалгъан болгъандыр дагъы бу. «فوالله ما بين لابتيها أهل بيت أفقر من أهل بيتي». Валлагьи, ант этемен деп айтгъан Аллагь булан. Шу Мадина шагьарны эки де шу таш тавларыны арасында деп айтгъан. Мени агьлу байтымдан, мени ожагъымдан ярлы агьлу ёкъдур деп айтгъан. Бу гиши ончакъы да ярлы яшайгъан адам болма тарыкъ дагъы. فضحك النبي صلى الله عليه وسلم. Пайхаммар алайгьиссалам иржайма да иржайып бугъар, حتى بدت أنيابه, ал тишлери, шу къазув тишлер дейим, шу тишлери ачыкъ болгъунчагъа гьатта иржайды Пайхаммар алайгьиссалам дагъы бугъар, кюлкюсю гелгендир дагъы бугъар, бир зат этген кюйюнде языгъы да чыкъгъан Пайхаммар алайгьиссалам бугъар. ثم قال, сонг Пайхаммар алайгьиссалам айтды деп айта: «أطعمه أهلك, алып барып шуну ожагъынга ашат, агьлюнге ашат», — деп айтып айтды дей. Гьа, гёресиз, къардашларым, шончакъы да бу, мундан не зат англашылды бизге гьадисден? Англашылды порядогу. Шулай болгъан заманда нечик этмеге герек экени бир. Ана Пайхаммар алайгьиссаламны вакътисинде де Расулуллагь алайгьиссалам оьзю де ярлы яшай болгъан. Пайхаммар алайгьиссаламдан да ярлы яшайгъан, къара, бу адамгъа нечик положениеде болгъан. Гьатта хурмалар булан садагъа этерче гьалы да болмагъан. Шу хурмалар гелип Пайхаммар алайгьиссалам берген заманда да: «Я, менден де ярлылагъа кимге берейим, я Расулаллагь? Менден ярлы ёкъ шу эки де тавну арасында», — деп айтып, шончакъы да ялгъан айтмагъандыр бу адам. Шончакъы да шолай адам болгъан. Гьали алимлер айта, шу ишни Пайхаммар алайгьиссалам шу гьалгъа гёре, шу адамгъа хас айтды деп айта. Амма гьали ола шу иш болуп къалгъан заманда мен ожагъымны ашатып къойсам болар деп айтып берип, шундан гьукму алма ярамас деп айта. Башгъаланы ашатмагъа герек. Ашатагъан ерге етишсе о чир, эгер де ораза тутма болмай буса, къулун азат этме болмай, ораза тутма болмай буса, 60 мискинни ашата буса, гьа, уьйдегилени ашатып турайым гьали деп айтып берип, ашатмай, ятлардан 60 мискинни ашатмагъа герек деп айта. Гьали энни бу шо масъала эди. Гьали экинчи масъала. كفارة المسافر والمريض إذا لم يقضيا الصوم من عامهما. Будур экинчиси, сапар учун ораза ачгъан адам. Сапарда, гьалал сапар эди, узун сапарда дюр эди, оразасын ачгъан адам. Ва авруйгъан адам. Шо йылын да тёлеп бажармагъан. Муна гьали шо йылын да тёлеп бажармагъан. Гьали шону кафараты не болажакъ? من فاته شيء من رمضان بسبب سفر أو مرض. Кимни Рамазан айда оразасы ачылды буса, гюнагь болмайгъан къайдада, ай, сапарда ачылгъан, авруп ачылгъан, ачмаса ярамайгъан кюйде ачылды буса, وجب عليه قضاؤه. Шону тёлеп къойса бола. Муна шу правиланы башындан билейик. Гьали авруп ачдыкъ чы оразаны. Яда буса сапарда ачма борчлу болдукъ чу оразаны. Шону тёлеп къойдунг, битип къалды шу. في نفس العام الذي أفطر فيه. Шо оьзю шо йылны ичинде. Муна гьали Рамазан ай эди. Шо оразаны ачдым мен, аврув саялтын, авруп къалма болабызмы? Любойубуз болабыз Рамазан айны ичинде. Гьатта оразаны ачар йимик авруп къалма бола. Ашкъазан тутуп къоя, давлениясы геле, болмай, гьасили калам, шо гюн, къысгъача айтгъан заманда, оразаны ачмаса. Яда сапарда ачгъан. Шону битди Рамазан ай, тёлеп къойдунг, битди. Муна шо йылында, шо Рамазан айдан гелеген Рамазан ай болгъунчагъа шо арада тёлеп къойдунг, битип къалды шонуку. Бир кафарат да ёкъ, бир зат да ёкъ, гюнагь да ёкъ. Гюнагь да ёкъ. Основной правиланы шуну билип къояйыкъ. فإن لم يقض ما أفطر تساهلا. Амма булай, оьзюне гьайсызлыкъ этип, бирдагъы йыл Рамазан ай гелгинчеге шо авруп ачгъан оразасын тёлемеди. Яда сапарда ачгъан оразасын тёлемеди. Бирдагъы бир йыл гетди Рамазан ай. Агьа, 5 гюн ачгъан эди, мисал учун, авруп, яда сапарда эди. Шо 5 гюн ачгъан оразаны гьали де тёлемеди, бирдагъы Рамазан ай гелип къалды. Гьали бу Рамазан айда не эте? Бу Рамазан айны оьзюню оразасын тутма тарыкъ. Шо бирдагъы Рамазан ай гирмеге къойгъан саялтын, къойгъан саялтын, дагъы гюнагьлы да бола шо адам. Гюнагьлы да бола. Неге? Аллагь онгай берген эди, савлукъ берди, сапардан къайтарды эсен-аман. Тёлемеди шону заманында. Шону уьстевюне гюнагьлы болагъандан къайры, тёлев де бойнунда, тёлемеге де тарыкъ. Обязательно шо тёлев де бойнундан таймагъан кюйде, бирдагъы Рамазан ай гирме къойгъан саялтын, гьар гюнюне 600 грамм, Шафигъи мазгьапгъа гёре, 600 грамм шо шагьарында кёп къолланагъан ашлыкъ, мисал учун, бизде будайны чыгъармагъа оьзгер борчлу эте. Пакъыр-мискинни ашатмагъа. Агьа, тёлеп къойгъан эди буса, бирдагъы Рамазан ай гелгинчеге битип къала эди Рамазан ай. Тёлемеди, бажармады, осаллыкъ этди, гьайсызлыкъ этди, бирдагъы Рамазан ай гирме къойду. Дагъы о саялы тёлев де къалды бойнунда, тёлемесе де къутулмай, уже бирдагъы кафарат. Муна гьана шу биз бугюн эслеген дарс, кафаратны чыгъармагъа да борчлу болду. 600 граммны. Оьзюню де пакъырлагъа, мискинлеге бермеге борчлу шону. Ва бу такрарлана, нече йыл мен шону гьайсызлыкъ этип къоюп турдум буса, шонча йыл такрарланажакъ. Мисал учун айтайым, 2020-нчы йыл оразамны ачгъан эдим 5 гюнюн. Гьали мени оьзюмден гетгенин айтайым, гьали шо алдагъы йыл, бу йыл Рамазан ай, альгьамдулиллагь, тюгюл эди, гетген йыл Рамазан айда авругъан заманда 17 гюн ораза ачдым мен. Рамазан айда шу коронавирусдан авругъан заманда башындан ачмайман, ачмайман деп тута тура туруп, оьз-оьзюме къыйын этип къойдум. Неге, бирев де сюймейдир бола-бола туруп Рамазан айны оразасын ачмагъа. Артда уже олай гьалгъа етишген заманда ачмагъа борчлу болгъан эдик. Гьали шо 17-нчи йыл, гьали шо 17 гюнню ачдым буса мен оразасын, шо йыл тёлемедим буса мен шону, 21-нчи йыл да гелди, 22-нчи йыл да гелип тура, 2 йыл тёлемедим буса, шо 17 де гюнню тёлеме тарыкъ эдим мен, заманында тёлемегенге гёре, уьстевюне гьар йыл, шо вакъти нече гюн бар эди буса, 17 гюнню гьар гюнюне 600 граммны чыгъарма тарыкъ эдим. О болуп токътай нече акъы? Мисал учун, 10 гюн къалгъан эди буса, 10 муд эди дагъы, Гьа? 6 кило эди, бир дагъы 6 килону къошаман, уже 12 кило. 2 йыл чыгъармагъанман чы ону. 2 йыл чыгъармагъангъа гёре уже 12 кило болду. Муна шулай билме тарыкъ. 10 йыл мен шону чыгъармай тутмай турсам, 10 йыл тутмай турсам, шо 10 йылгъа ерли такрарлана шо. Гьар гюнюне 600 граммдан къутула эдим буса, 10 йыл мен шону тутмай турдум буса, бир гюнюне, бир айгъа нече бола, мисал учун? Бир айгъа 18 кило бола. Тюгюлмю? Шо 18 кило булан къутулуп бола эдим мен. Шо йылында тутуп къойгъан эдим буса, арты булан бир затсыз къутулуп да бола эдим. Шо йылда тутмай, шону 10 йыл тутмай къойгъан бусам, шо оразаны мен, шону тёлемеклик де бойнумда мени. 10 йылны Рамазан ай тутмай тургъан саялтын, дагъы шогъар 18 килону 10 керен артдырып, 180 килону чыгъарма борчлуман, гьалдан 10 йыл пропускать этген бир ай Рамазан айны оразасыны. Муна шу правиланы билме тарыкъ биз. О саялы, къардашларым, шу ораза булан хасокъда, шу кюйсюз болуп къалды, авруп къалды адам, сапарда болду, нечик де болуп къала ситуация, шону шо гьалгъа гёре тез-тез тёлеп тайдырып къойсанг, шондан къутулуп къаласан. Шундан енгил зат ёкъ. Гьали энни булай болуп къала. Адам авруду. Гьали шу йыл авругъан эди шо адам, авруду, шо авруву, булайына оьзю сав адам эди, шу йыл авруп къалды. Мисал учун, гетген йыл авруп къалды Рамазан айда. Шону шо авругъаны узатылып тура. Гьатта бир дагъы йыл Рамазан ай гелгинче. Имкан бермеди огъар Аллагьу Таала оразаны тёлемеге. Неге? Шо бир аврувдан ачгъан эди, мисал учун, ашкъазандан ачгъан эди. Ашкъазаны алгъа бармай, артгъа барса тюгюл эсе, болмай ораза тутмагъа. Гьакъыкъатда, булай ялгъан учун тюгюл, гертиден де тутма болмай. Шу узрусу узатылып турду гелеген йыл Рамазан ай болгъунчагъа. Эгер де шолай тутмай, шо узру узатылды буса, шу биз айтагъан арта дейген зат артмай. Неге тюгюл эсе, неге артмай о? Неге тюгюл о узру Аллагьу Таала онгай бермеген пока бугъар. Савлукъ бермеген, шону тёлер йимик. Оьзюнде айып ёкъ. Аллагьу Таала оьзюгер шу кепде бу сагьат шолай сынап тура оьзюню. Шолай узатылса, шо заманда такрарланмай, шону билме тарыкъ. Ола бир йыл авруп, артда онгай берди буса Аллагьу Таала, шо йылда тёлемеди буса, шондан сонг озокъда артма башлажакъ. فإن مات قبل أن يتمكن من القضاء فلا شيء عليه, шуну да билме тарыкъ. Гьали адам кюйсюз болду, Аллагь гёрсетмесин, уллу болду, жагьил болду. Адам Рамазан айда бир нече гюнню оразаларын пропускать этген эди, авруп къалып, сонг артда шо авруву да узатылып, бир жумалар гетип, бир жумалар гетип, оьлюп къалды. Болма боламы шулай? Болма бола чы. Шо аврувундан гечинип де къалды. Гьали шо гюнгю оразаларын тёлейми, яда шондан мут чыгъарамы? Бир зат да чыгъармай. Неге тюгюл эсе, авругъан эди о. Эгер де авруву болмагъан эди буса, ону я тёлей эди о, яда буса мутлар чыгъаражакъ эди. Шогъар бир зат да ёкъ. Не гюнагь ёкъ, бир зат да ёкъ шогъар. Ва амма оьзюгер Аллагьу Таала онгай берип, онгай берип тёлемеге, Рамазан айны оразаларын йиберди, бир жуманы, Аллагьу Таала онгай берди тёлемеге. Шу заманда тёлемеди, тёлемеген бу, шу заманда гечинип де къалды. Гьа, бу башгъа ситуация бу. Бу заманда не болажакъ? صام عنه وليه ندبا الأيام الباقية في ذمته. Шу заманда сюннет бола ону валилерине, ай, опекунларына, шариат булан ювукъ адамларына, варислерине, къардашларына, атасы гечинди буса уланына, мисал учун, уланы гечинди буса атасына, бола буса, онгайы бар буса, тёлемеге сюннет бола атасыны къалгъан оразасын. Намаз тюгюл, билип къоюгъуз, оразаны. Оразаны къалгъан адамы тёлемеге сюннет бола. Мен ният этдим, мени атамы тутулмай къалгъан оразасын тёлеп тутмагъа, Рамазан айда тутулмай къалгъан оразасын тангала тёлеп тутмагъа, фарз Аллагьгъа, Аллагьу акбар деп ният да этесен, тёлеп тутасан. Шугъар шариатда шу беш бармакъны гёрегенде йимик, шугъар шариат токъташа. Хилаф да, разногласия да бар масъала тюгюл. Касаемо оразаны гьакъында. Эгер де олай тутар йимик адамы да ёкъ. Ну, бар буса да, йыллары кёп, онча йыл нечик тутайыкъ деп, шону тёлеп болмасбыз биз деп айтып ойлаша. أطعم من تركته وجوبا كل يوم مد من غالب قوت البلد. Шону къалгъан гьали малы бар чы, мисал учун, уью бар, ожагъы бар, къалгъан акъчасы бар, варис пайы бар, машини бар, яда къолунда акъчасы бар эди. Шо заман къалгъан тарикасындан шону, уже борч шариат булан къалгъан оразасы бар буса шо адамны, гьар гюнюне, гьар гюнюне бир мут, шу 600 граммны, пока Шафии мазгьаб булан сёйлеймен дагъы, артда Гьанафи мазгьабны да айтарбыз. Шу 600 граммны гьар пропускать этген гюнюне чыгъармагъа тарыкъ. Мен ният этдим, мени атамы Рамазан айда тутулмай къалгъан оразасыны кафаратын чыгъармагъа фарз Аллагьгъа, Аллагьу акбар деп ният да этип, нече гюню бар буса, санап, шону чыгъармагъа шариат булан борч. Гьали йыллар булан къалгъан эди буса, эгер де йыллар булан къалгъан эди буса, санап, калькулятор булан яда булай башынг булан чыгъардынг буса, бир нече тонн болуп къалды, мисал учун айтайым. Бир нече юз кило болду, бир нече тонн болуп къалды буса, ону гьарисин мутгъа булай ният этмейсен. Общий барысына да ният да этип, мен ният этдим шу бары да мени атамны тутулмай къалгъан оразаларыны кафаратын чыгъармагъа фарз Аллагьгъа, Аллагьу акбар деп ният да этип, шону пакъырлагъа, мискинлеге уьлешмеге герек. Гьали Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадиси шолай айта. Айшат радияллагьу ангьа гелтирген гьадис: أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من مات وعليه صيام صام عنه وليه. Кимни оразасы къалды буса, оьзю гечинип, шону валиси, ай, артындан къалгъан опекуну, вариси, къардашы ораза тутар шону орнуна деп айта. Амма шолайына тутмаса, من مات وعليه صيام شهر, ким гечинип, ону бир къалгъан ай оразасы бар буса яда гюнлери бар буса, гьадисге гёре айта, فليطعم عنه مكان كل يوم مسكينا, ашатсын деп айта. Гьар гюнюне, эгер де тутагъан адамы ёкъ буса, тутмады буса, гьар гюнюне бир мутну ашатсын деп айта Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам оьзюню гьадисинде. Гьали энни гелебиз уьчюнчю бёлюкге. Будур كفارة الكبير العاجز عن الصوم. Гьали уллу гиши. Бу биз сёйлей эдик сапарда ачгъан адамны гьакъындан, жагьил яшны гьакъындан, авруп къалгъан адамны гьакъындан сёйлей эдик биз. Гьали энни сёйлейбиз биз, булай постоянно авруп турагъан адам бола чы, ораза тутуп болмай. Заманлыкъгъа авруп, ачылып къалгъан адам тюгюл. Параличден авруй, яда буса давлениясы бар, башгъа, ай, оьзюгер шариатда дин ягъындан англаву бар бусурман дохтур, олар сагъа ораза тутмагъа ярамай деп диагноз салгъан адам. Муна шолай авруйгъан адам, оьзю себеп болмайгъан аврув булан, ай, себеп болмай деген заманда ачылмас йимик аврувдан авруйгъан адам, оьзю шо аврув булан ораза тутма ярамайгъан, яда уллу къатын, яда уллу гиши, оьзю ораза тутмайгъан адам оразаны ачмагъа борчлу бола. Гьали шо оразаны ачгъан заманда не этмеге тарыкъ? Бугъар башгъа зат ёкъ, шо мутдан къайры. Оьзюню агьлюсюнде, демек, ай, юртунда, шагьарында, турагъан ерде къолланагъан ашлыкъдан 600 граммны чыгъара, мен ният этдим, бугюнгю тутулмай къалгъан оразамны, шу йылгъы Рамазан айны яда буса жыйып барысын да айта буса да, жыйып барысын да Рамазан айны ахырында айта буса да, мен ният этдим, мени шу Рамазан айда тутулмай къалгъан оразаларымны кафаратын чыгъармагъа фарз Аллагьгъа, Аллагьу акбар деп, 600 граммдан аз болмагъан кюйде. Не обязательно булай къолунга тутмагъа, Умар-гьажи. Аласан 600 граммны, яда буса общий 18 килону чыгъардынг, къол къошуп, бираз 20 этдинг, мисал учун, 30 этдинг, къалгъан садагъа болуп къалсын деп, чыгъарасан, ният этип шулайны. Шу да англашылгъандыр деп эсиме геле. Гьали энни гелебиз كفارة الحامل والمرضع إذا أفطرتا خوفا على طفلهما. Гьали энни яшгъа токътагъан къатынгиши бола. Яда буса яшны ичиреген къатынгиши бола. Шуну да билме тарыкъбыз биз. Бу кёп болагъан жагьиллени арасында, дагъы гелинлени арасында болагъан ситуация бу. Муну да билме тарыкъ. Эгер де шолай къатынгиши ачгъан буса оразаны, дагъы яшгъа токътагъан къатынгиши дагъы, ораза тутса, бир айны узагъында яшы гетип къала деп къоркъа. Булай да ола, докторлар къуру айтып тура эди, сагъа ашамасанг ярамай, сув ичмесенг ярамай, палан дарманны ичмесенг ярамай деп айта эди. А бу къатынгиши шо ораза тутса, ола шо яшы гетип къалмагъа шолай хатар, къоркъув, опасность бар буса, шо себепден шариат ачма яратамы? Герек ачмагъа. Ачмагъа герек. Ярамай, оьзюгер шо гюнюне зарал болар йимик, яда яшгъа зарал болар йимик положениеде ораза тутмагъа шариат ону борчлу этмей. Ачма герекми? Ачма герек. Яда эмдиреген яш, къатынгиши ичиреген яшы бар. Сютю бёлюнюп къалып, башгъа гьалиги булай смеслер де ёкъ, яда буса смеслени ашамай, анасын ичсе тюгюл эсе, ола яш ач болуп къала. Болмай дагъы затны да ашап, яш гьалек бола, яш оьлюп къалма бола, яш ач бола деп айтып айта буса, дагъы башгъа къатынгишини эмчегин къабул этмей, мисал учун, шу заманда не этмеге герек, шариат не айта огъар? Гьа, шо заман оразаны ачмагъа да гёрсете, ярата оразаны ачмагъа, Гюнагь да болмай, шолай заманда ачса оразаны къатынгиши. Амма тёлеп къояжакъ. Тёлевге тюше, тёлеп къояжакъ. Эгер де яшгъа деп ачгъан эди буса, яш саялтын къоркъуп ачгъан эди буса, яш саялтын. Шо заманда муна шу мен айтагъан кафаратны да чыгъаражакъ, гьар гюнюне 600 грамм ашлыкъны. Амма оьзюгер заралы бола. Оьзюгер заралы бола. Нечик? Мисал учун, ола сени бола турагъан яшынг да бар, сени къанынг аз бола. Къанынг аз бола. Яда сени бир органынг, палан санынг, печенинг, ола отказ этип къоймагъа бола. Сагъа нагрузка бола. Деп оьзю саялтын. Яшгъа бир зат да болмай, яшгъа къарагъанбыз, УЗИси де, бар заты да яхшы яшны, амма сагъа зарал бола деп токъташдыра буса, шо себепден ачгъан буса оразаны, янгыз тёлеп къойса къутулажакъ. Яш ачып бола, яш гетип къалма бола яда къурсакъдагъы яш деп яш себепли ачгъан буса, оьзюгер де, яшгъа да зараллы бола буса да, гьатта тёлемеге де герек шо оразаны, гьар гюнюне шолай муд ашлыкъны да чыгъармагъа герек. Гьали энни гьажны бёлюгюн къоюп къояман. Гьажны бёлюгю уллу. Гьажны бёлюгюн, иншааллагь, гьажгъа барагъан заманда эсгережекбиз, Аллагь буюрса. Дагъы гьажны бёлюгю де кафаратлагъа гире. Бу негьакъ эсгермеген бу ерде, неге десенг, гьали шо гьажда бир ишингни сен кютмединг буса, шону яшавгъа чыгъарып да болмадынг буса, тёлеп де болмаймысан, гьатта шону да сен васиятынга язмагъа тарыкъсан: «Мен кютме болмадым, мени къалгъан тарикамдан, планым сатып буса да, уьйлерим сатып буса да, варис пайларын пайлайгъан заманда шону башындан тайдыртып, шуланы сонг пайларсыз», — деп шариат булан язма тарыкъ, васият этип ва шагьатлар булан айтып къойса, дагъы да яхшы бола. Гьали антны кафараты. Гьали ант боламы? Бола. Антны бузуп къоягъан кюю боламы адамны? Бола. Агьа. Аллагь гьакъ учун. Билей, гьали ант булай зат бола. Гьали Аллагьны аты булан, Аллагьны сыфаты булан ант эте гиши, токъташып, шо антны да, нудурну да, иншааллагь, бир айрыча гечежекбиз шуну бёлюклерин. Гьали кафаратларын эсгерип къояйым антны. Адамны авзундан: «Я, дюр, дюр, тюгюл валлагь, ана, тюгюл валлагь», — дей. Валлагьи деген сёз де ант, таллагьи деген сёз де ант, биллагьи деген сёз де ант. Дюр буса да, дагъы, билей, тилинг озуп чыгъып къалды буса, билей, разговорный речь дейми огъар, сёйлейген заманда: «А, дюр, дюр, валлагь», — деген учун гьали шо ант болмай. А токъташып юреги де булан: «Валлагьи, ант эте тураман», — деп токъташып айта буса, шо айтагъан адам шо затны тюз айтмай, ялгъан айта. Дагъы шолай тюгюл эди деп айта буса, шо герти ант бола. Гьали муна, мисал учун, шолай, яда Аллагьны аты булан ант эте тураман деп бир затгъа ант эте адам. Гьали шо ант этди буса, эгер де шо, гьатта адам ант этди буса, шо антны бузуп да къойду буса, этген антын. Мисал учун, антны нечик бузуп къоюп бола? Гьали адам, эки адам эрише бир-бири булан: «Аллагь гьакъ учун, мен сизге дагъы гелмеймен», — дей. Ини-агъа эте, яда ата-улан ант эте. Шариатгъа къыйышагъан антмы эди шо? Тюгюл эди. Шолай антны нетмеге тарыкъ? Шариатда шолай антны бузмагъа сюннет. Бакъ, атанга гелмеймен деп айтсын дагъы ожагъынга. Хатырынг къалды. Атанг уруп тюйюп къойса да ихтияры ёкъму? Атанг тюгюлмю? Дюр. Бакъ, сагъа заралгъа сёйлейми о? Сёйлемей чи. Сени тюзлемек учун айта. Сени ахыратынгны ойлашып, дюньянгны ойлашып, сен, мисал учун, карта ойнайсан, айтайым, яда башгъа ичесен сен. Атанг уруша сагъа, ихтияры ёкъму урушмагъа? Неге уруша о? Ожагъынг бузулмасын деп уруша. Неге уруша? Акъчанг гетмесин деп уруша сени. О заман сен огъар хатырынг къалып ант этесен, дагъы ожагъынга гелмеймен деп айтып берип. Атасына ярайгъан затмы? Яда анасына, яда агъасына. Гьали шолай ант этди адам, мисал учун. Яда любой ант этди. Тек бузду антны. Шариатгъа къыйышагъан ант эди, къыйышмайгъан ант эди, антны бузду. Антны бузду. Бузгъан заманда кафараты бола, чыгъармагъа герек. Биринчи не затдыр? Къара, адамлар ойлашып къоя, шулай гелген заманда, кёй гелген заманда: «Агьа, шуну кафаратын чыгъарып къойсам, мен битип къала», — деп. Тюгюл, антны сен сени яратгъан Есинг булан ант этген эдинг. Яда Аллагьу Таала тюшюрген Къураны булан ант этген эдинг. Аллагьны калимасы булан ант этген эдинг. Аллагьны калимасы булан ант этмек де, неге, Аллагьныки о. Шо Аллагьны аты булан ант этмек де бир зат шариат булан. Шолай ант этдинг буса, эгер де сен шариатгъа къыйышмайгъан ант этдинг буса, о шариатгъа къыйышмайгъан ант нечик? Ай, шариатда айта сагъа атанг уьстюне бар деп, атанг уьстюне бар деп, ярхамакаллагь. А сен бусанг ант этип къойгъан эдинг. Шолай антны бузмагъа тарыкъсан. Бузгъангъа чыгъарагъан кафаратынг да бар. Эгер де булай бир гьарам затны этмежекмен деп ант этген эдинг, мисал учун, дагъы ичмежекмен деп ант этген эдинг, ичип къойдунг. Ичип къойдунг. Не этме тарыкъ булай заманда? Тавба этме тарыкъ уьстевюне. Неге? Аллагьны аты булан да ант этип, сен шо антны бузуп къойдунг. Къыйышамы, ярайгъан затмы? Ялбарып: «Аллагьым, сени сыйлы атынг булан ант этген эдим. Сен де арагъа салып, шо антымда осаллыгъымдан зайып къул экен саялтын, Аллагьым, мен шо антны бузуп къойдум. Сен магъа гёре болма, Аллагьым, тавба этдим, гьёкюндюм шо ишиме мен. Сен менден геч дагъы, къабул эт дагъы, Аллагьым. Магъа гёре болма дагъы, шо антны бузгъаныма гёре мен, магъа балалар салып, аврувлар салып къойма, Аллагьым», — деп бир алдын геле гьакъ юрекден тавба этме герексен, бир. Экинчиси, шолай антны бузгъангъа оьзюню чыгъарагъан кафараты бар. Биринчиси, чыгъарагъан кафаратдан олдур. Биринчиси, эгер де къулунг, къарабашлар бар заман буса, къулну азат этмек. Къара, инсан биринчи ерде токътагъан. Къулланы заманы буса, къулну азат этмеге герексен. Эгер де ёкъ буса, къуллар ёкъ, гьалиги заман йимик къуллар ёкъ. إطعام 10 مساكين طعاما مشبعا, 10 пакъырны ашатма герексен. Онда 60 пакъыр эди, 60 пакъырны, Рамазан айны оразасын бузгъан заманда 60 пакъырны ашатмагъа герек эдинг, антны бузгъан заманда ашатмагъа герексен 10 пакъырны, мискинни ашатмагъа герексен. من أوسط ما يطعم الإنسان أهله، يطعم الإنسان أهله. Оьзю средний, уьйде гьали ашайгъан затлардан берип, берип ашатмагъа герексен пакъырны. Гьали уьйде сен тойгъунчагъа не затлар ашай эдинг? Шолай затлардан ашатмагъа герексен. Гьали ашатмагъа гючюнг етишмей буса, уьчюнчюсю, уьчюнчю стадиясы, كسوة 10 مساكين, 10 мискинни гийиндирмеге тарыкъсан. بما يسمى في العرف كسوة, адатда батын оьзюгер опуракълыкъ деп айтып айтагъан зат булан гийиндирмеге тарыкъсан. Башдан аякъ тюгюл адамны, башдан аякъ тюгюл. 10 мискинге сен опуракъ деп аты булангъы шариат ат береген бирер опуракълыкъ гийиндирме тарыкъсан, ният да этип. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Мен ният этдим 10 мискинни ашатмагъа деп ният этесен. Ашатмагъа онгайынг бар буса. Ашатмагъа онгайынг ёкъ буса, мен ният этдим 10 мискинни гийиндирмеге. Шу бузгъан антымны кафаратын чыгъара туруп, фарз Аллагьгъа Аллагьу акбар деп айтасан. Мисал учун, гёйлек опуракъ деп саналамы? Санала. Дагъы адам шалбарны опуракъ деп саналамы? Санала. Дагъы башгъа-башгъа багьалы затны эсгерейим? Эсгермей турайым. Костюм саналамы? Санала. Шону йимик, гьатта дагъы да саналагъан затлар бар. Антдан бираз хантав болмасын деп, оланы эсгермей къояйым, енгиллерин. Дагъы шолай шоланы гийиндирмеге тарыкъсан. Гийиндирмеге тарыкъсан 10 пакъырны, эгер де дагъы возможностунг бар буса. Биринчиси къулну азат этмек, экинчиси 10 пакъырны ашатмакъ, уьчюнчюсю дагъы 10 пакъырны гийиндирмек. Шу уьч де затны, шу уьч де затны бирин этип бола туруп, бирисине гёчмес. Мисал учун, къулунг бар буса, азат этмеге, ашатып къоймагъа ярамас. Къулну азат этмеге тарыкъсан. Къулунг ёкъ буса, ашатмакъгъа чыгъа. Ашатмагъа болмай бусанг, гийиндирмекге чыгъа. Бирер опуракъ берип, гийиндирмекге чыгъа. Мисал учун, гёйлекни багьасы 500 манат. Шалбарны багьасы 1000 манат. Мисал учун айтайым, гьали средний алгъан заманда, 10 пакъыр адамгъа гийиндиресен, бирер шалбар бересен. Ният да этип, кафаратгъа деп. Антны кафаратын этемен деп. Яда 10 къатынгишиге бирер капот алып бересен, осал яшайгъан. Муна шу кафараты болажакъ ону. Шо мени айтагъан оьрдеги тавбаланы озокъда этмеге герек, антны бузгъангъа гёре. Сонг, гьали шуланы этмеге болмай. Не муну къулу ёкъ, не 10 пакъырны ашатма болмай, не тем более гийиндирмеге болмай. Адам шуланы уьчюсюн де этме болмаса, не этмеге тарыкъ? Шу заманда 3 гюн дагъы Къарт бола тура, мамаран. Гьали шу уьч де зат, шу уьч де зат, уьч де зат биринден бирине гёче тюгюл. Биринден бирине гёче тюгюл. Шу ерине ашап къойгъанман, гьали бир терге къарагъан заманда чыгъа тура. Шу уьч де затны, уьч де затны, ана, уьч де затны любойун этме ихтияры бар. Уьч де затны. Бириси йимик тюгюл. О Рамазан айны оразасында йимик тюгюл. Уьч де затны любойун этме ихтияры бар. Къара гьали, не затлар эди о? Биринчиси, къулунг бар буса, азат этмек, ашатмакъ, гийиндирмек. Шуланы любойун, ола, мени къулум да бар, ашатма да боламан, гийиндирме де боламан. Сюйгенин этемен. Сюйгенин этме ихтиярым бар. Муна шу ерин билебиз. Гьали энни геле, мундан сонг геле мен айтагъан ери. Шу уьч де затны любойун танглап, оьзюнг этме ихтиярынг бар. Мисал учун. Гьали энни шу уьч де затны бирин этме болмаймысан, не эте? Шу уьч де затны бирин этмеге возможностунг ёкъ буса, шу заманда геле: «وجب عليه صيام ثلاثة أيام ولا يشترط تتابعها». Уьч гюн ораза тутмагъа шариат борчлу эте. Шу уьч де затны, антны бузгъан заманда уьч де затны этмеге болмадынг, уьч гюн сагъа шариат ораза тутмагъа борчлу эте. Мен ният этдим, мени бузгъан антымны кафаратын чыгъара туруп, тангала ораза тутмагъа фарз Аллагьгъа, Аллагьу акбар деп ният этесен, тангала ораза тутасан. Арт-артындан тутмагъа борчлуму? Тюгюл. Арт-артындан тутмагъа да борчлу тюгюл. Мисал учун, бугюн тутдунг, эки-уьч гюн къоюп, бирдагъы гюн тутасан. Шолай тутасан, бир жума къоюп тутасан, тек шо уьч де гюнню, эгер де шуланы этмеге болмаймысан, шо уьч де гюнню оразасын тутмай тура туруп, шо антны кафараты дагъы тюзленмей, шону юрютмеге герек. Дагъы шуну йимикдир нудурну кафараты да, шуну билмеге тарыкъ. Антны да, нудурну да кафараты бир йимик. Шо антгъа йимик, шонда да шо уьч де затны этмеге болмадынг буса, къулунг ёкъ буса азат этмеге, ашатма болмаймысан, гийиндирме болмаймысан, шуланы арасында бирин этме болмаймысан, уьч гюн ораза тутмагъа тарыкъсан, дагъы нудур этген заманда. Мисал учун, «إن كلمتك فلله علي حجة», дей. Эгер де мен сени булан дагъы сёйлесем, деп айта, мен оьзюмню бойнума нудур этип алдым гьаж къылмакъны, деп айта. Эрише бирев булан. Яда о адам гьажгъа бармагъа тарыкъ. Гьажгъа бармагъа тарыкъ. Неге? Нудур этдинг чи гьажгъа бараман деп. Яда буса о адам булан сёйлемеге тарыкъ. Сёйлединг буса, гьажгъа гючюнг етишмеди, сёйлеме борчлу болдунг, сёйлединг буса, шо заманда сен шону орнуна, шу мен алда эсгерген йимик, шуланы кафарат этип чыгъаражакъсан. Ялкъып турамысан, къурдашым? Гьы? Бек ялкъмай тур гьали. Гьали гелейик дагъы оьлтюрмекни. Лап да къыйынлы темаланы бириси оьлтюрмекни кафараты. Гьа, оьлтюрмекни темасы. Гьали адамны адам иш этип оьлтюрюп къоюп да бола. Адамны адам, олай иш этип оьлтюрмеди. Тек амма сураты, булай къарагъан заманда гёрюнеген картинасы иш этип оьлтюргенде йимик гёрюнеген кюю де бола. И хатадан оьлтюрюп къойма да бола. Бола, мисал учун, адам бара тура эди оьзюню ёлу булан, бара тура эди, атылып бир адам чыгъып къалды алдына. Ичген адам, яда гёрмейген адам, яда сюрюнюп йыгъылып къалды лап етишген заманда. Гьали бу гьайдады уьстюне багъып, бу ерде муну айыбы ёкъ буса да, хата болду шу ерде, хатадан болду гьали шу. Шугъар айта, шугъар айта, дагъы хатадан оьлюп къалгъан масъала. Мисаллар гелтирсем яхшы болажакъ. Гьали иш этип оьлтюреген кюй нечик бола? Ва, тюбек булан урду, гёзлеп урду, дагъы бичакъ булан урду, иш этип чавуп артындан барып урду. Муна бу иш этип оьлтюреген кюй бола. Иш этип оьлтюргенге ошайгъан кюй нечик бола? Ва, гьали къолу булан урса адам оьлемеди. Оьлмей эди кёбюсю. Яда аягъына къакъгъан учун оьлемеди. Оьлмей эди. Амма шуну гьаракаты бармы эди шогъар урмагъа деп, бар эди. Шогъар айта шибгьул амди деп айта. Иш этип оьлтюрмекге ошагъан оьлтюрюв шу да деп айта. Неге? Обычно ургъан заманда боксёрлар нечакъы ябуша, яда буса открытый перчаткалар булан нечакъы тюе, гьалиге къарагъан заманда нечакъы тюе, оьлмей чи олар бириси де. Амма шо адамгъа ургъанда оьлюп къалды. Обычно оьлмей эди шолай удардан, затдан, оьлюп къалды буса, шогъар айта, шогъар айта, дагъы иш этип оьлтюргенге ошагъан оьлтюрюв деп шариат булан. Шолай уьчге пайлай шону шариат. Уьчге пайлай. Негер пайлай ону уьчге? Уьч де гезикде булагъа берилеген дият бола. Булагъа ошагъан диятлар бола. Ай, штраф бола, шариат булан берилеген дият деп айта бар. Штраф, штраф деп айтагъан зат алай зат бола. Штраф 100 тюе, диятны аты 100 тюе. Оланы нечесе йыллар болагъанлары бар. Нечесе къозлама турагъанларын берме тарыкъ. Нечесе тюрлю-тюрлю. Бу отдельный тема бу. Бу дият башгъа зат. Гьали шону уьстевюне, о диятдан адамлар гечип къойма да бола, къысасдан гечип къоймагъа бола. Дагъы олар оьлтюргенни оьлтюрмейбиз, Аллагь учун гечип къойдукъ. Аллагь этер оьзю шариатда ахыратгъа баргъан заманда деп, булай йиберип къойма да бола, мисал учун, адамлар. Амма оьзю динге бакъгъан якъда, Аллагь ягъында, гьали шолай адам, Аллагь гёрсетмесин, эгер де шолай къолундан хата чыкъды буса адамны, иш этип болду яда билмей болду, Шу уьч де категория, любой случайында да адамны бойнуна геле дагъы кафарат. Шо мен айтагъан диятдан къайры. Шу кафаратны билме тарыкъ. Нечик кафарат геле ону бойнуна? Дагъы шо мен айтагъан къул, къарабаш бар буса, шону азат этмеге герек. Биринчи ерде шо токътагъан. Экинчиси, дагъы 2 ай ораза тутмагъа герек тутуш. Къара, адам оьлтюрмекде, адам оьлтюрмекни штрафы да, тергев этип къарасакъ, о заман Рамазан айда эр-къатын ювукълукъ этмекликде нечик уллу къалын штрафлардыр. Къалын дегенде уллу штрафлардыр Аллагь ягъында, къара. Гьатта хата оьлтюрсе де, 2 ай тутуш ораза тутма герек, эгер де азат этмеге къулунг ёкъ буса сени. 2 ай тутуш ораза тутма тарыкъ. Эгер де шону да этмеге болмай буса, 2 ай ораза тутмагъа болмай буса, дагъы башгъа затгъа гёчмей. Башгъа затгъа гёчмей. Яда сени возможностинг болгъунчагъа токътамагъа тарыкъсан къулну сатып алып азат этмеге, яда буса, ола гьали кюйсюз эдинг буса, къышны айлары болсун, язны айлары болсун, онгай алып сен шо 2 ай оразаны тутмай тура туруп, шо сени елкенгден таймай. Башгъасына гёчмей. Шуну билме тарыкъ. Гьали энни, гьали шу кафаратланы эсгере туруп, шуну билме тарыкъ. Гьали шариатда тюрлю-тюрлю гьад деп айта, наказаниялар бар шариатда гёрсетилинеген. Мисал учун, айтайым, зиналыкъ этген адамгъа 100 чыбыкъ урула. Эрге бармагъан къыз яш буса, яда къатын алмагъан улан яш буса, зиналыкъ этген заманда шариат шогъар 100 чыбыкъ урмагъа гёрсете. Айтайым, ичген адамгъа шариат, айтайым, 40 чыбыкъ. Мисал учун айтаман дагъы, 40 чыбыкъ, 30 чыбыкъ ура, имам, ола къади, шариат судда къуруп, агьа, шу адамгъа шулай такъсир этебиз. Урлагъанны къолун гесе, мисал учун. Гьар оьзюню наказаниясы бар, шариат гёрсетген. Гьали шолар шону кафаратлары. Гьали шо кафаратланы дюньяда юрюлдю буса, шо ахыратда шону иши нечик бола? Муна шу ер важный ер бизге билмеге. Гьали къарай, шугъар гёре Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадиси бар, Тирмизи риваят этген. «Ман асаба гьаддан фаъужжила укъубатугьу фид-дунья». Ким бир шулай гьад оьзгер урулар йимик, чыбыкъ урулар йимик, шариатда такъсир этилер йимик бир наказаниягъа ким етишип, шону такъсири дюньяда берилди буса деп айта. Такъсири дюньяда этилди буса шону деп айта. «Фаллагьу аъдалу мин ан юсанния ала абдигьи ал-укъубата фил ахира». Аллагьу Таала бек адиллидир деп айта. Бирдагъы экинчилей шо такъсирни ахыратда да этмеге деп айта. Ахыратда да шо такъсирни, шо наказанияны шогъар бирдагъы керен повторять этип такрарланмагъа Аллагьу Таала бек адиллидир. Ай, шу дюньяда этди буса такъсир. Гьали дюньяда гёрсетилген штрафлары бар. Гьар затны этилинген шариат булан. Гьа, дюньяда шу зат этилди. Гьа, Аллагьу Таала шону ахыратда бирдагъы шогъар гёре такъсирламай деп айтмаса. Шариатны правиласы шолай, шону билме тарыкъ. Мисал учун, адам зиналыкъ этди, гьатта Пайхаммар алайгьиссаламны вакътилеринде де болгъан, оьзлер Аллагьдан къоркъуп, Аллагьны алдына шо этген хатасындан къоркъуп, халкъгъа да аян болгъан заманда шо оьзлени этген иши, гьатта асгьабаланы бир-бир уланлары йимик, ола: «Мен шулай къолумдан шулай зиналыкъ чыгъып къалгъан эди, шулай хатаны этген эдим», — деп, «Мен шону такъсирин дюньяда кютме сюемен», — деп, шоланы дюньяда кютгенлери бар. Аллагьу Таала чомартдыр. Шону эгер де дюньяда яшырып къойду буса, яшырып къоя, ола аянгъа чыкъды буса, Аллагьу Таала шону шондан гечип, чечип, шону багъышлап, тегишлеп къоядыр. О саялы, къардашларым, амма юрюлмеди буса, ай, шоланы ичине биз шу, гьали шу алдагъы дарсларда юрютген Рамазан айны оразалары да гиредир. Агьа. Яшгъа токътагъан къатын, айлы къатын, сапарда оразаны ачгъан адам, авруп ачгъан адам, къартлыкъдан оразаны ачгъан адам, шу кафаратланы эгер де биз чыгъармадыкъ буса заманында, ва артыбыздан васият да этмедик буса, чыгъарма болмадыкъ буса, оразаны тутарсыз, яда буса кафаратланы чыгъарсыз деп айтып берип, о васиятланы да этип бажармадыкъ буса, я о яндан, я бу яндан, бир яндан да къутулмады буса, о англата бизге Аллагьны алдында о затгъа биз жавап берегенибизни. Муна шу затдан сакъ турмагъа тарыкъ. Бола-бола туруп, гьаракат этмеге герек. Оьзюню къолу булан шу эсгерилген кафаратланы заманында чыгъарып, гьазир-гьазир къутулмагъа. Къутулмагъа гьаракат этмеге герек. Амма къутулмагъа шону эгер де бажармай буса шону, ола, мисал учун, бугюн оьзюню уьйлери бар. Айтайым, къутулма нечик болмай ону? Неге о бугюн васиятына яза, тангала берерсен, бугюн бермессен деп айтып берип. Яшап турагъан уьйде уьйлери бар, оьзюню булан уланы бар, гелини бар, буланы да къыргъа чыгъарма болмай тура. Амма тангала бирисигюн гьали шо уьйлер пайланма тарыкъ башгъа улларына да. Мисал учун айтаман. Сатылып пайланма тарыкъ. Васиятгъа гёре. Яда уьйдеги гиччиси оланы пайларын бермеге тарыкъ. Шолай случай болгъан заманда, агьа, шо оьзюню, шу уьй кимникидир? Меники чи уьйлер. 5 миллион уьйлени багьасы. Шо 5 миллионну варис пайлагъынчагъа алдан герли, агьа, мени 500 минг манатым бар. Ону уьстюнде Аллагь ягъындагъы гьакъланы тюзлемеге герекли кафаратларым бар, антны бузгъаным бар, нузурну бузгъаным бар, дагъы палан-палан кафаратларым бар, оразаларым бар тутулмагъан, гьажны тюзлемей къалгъан ерлерим бар. Шуланы барысын да чыгъарарсыз деп, алдан герли шуланы чыгъартдырып, сонг пайлама тарыкъ варис пайны. Альгьамдулиллагьи раббил аламин. Эгер де англашылмайгъан зат къалды буса, сорамагъа ярай. Китабымны ягъа тураман. Гьюсейин, шо гийиндире деген зат всё-таки башдан аякъ или бир опуракъ берип? Бир опуракъ. Бир опуракъ. Мисал учун, гьали мунда китапда эсгере, къара гьали, Абубакар. Сорав бердинг буса, гьали сени бай этейим жавап булан. Гьали башына гиеген зат, мисал учун, башына гиеген зат. Къайда Набиюллагьжи? Аллагь рази болгъур, Набиюллагьжи магъа жумадан сонг гелтирип, эки борк берген эди. Эки борк берген эди. Муна, сюйсенг экисин де ал, сюйсенг шоланы бирисин тангла деп айтып берип, Аллагь зувапгъа язсын. Шоланы гийип тураман гьали де. Муна гийип тураман шоланы. Аташ, сени о ерде къоюп болмасбыз. Гел гьали, шери гел гьали, къырыйыма багъып гел къала. Гел шери, гел, ёкъ, гел. Гьали алажы ёкъму? Алажы ёкъму? Гел, дагъы гезик онда ала гелсен. Гел шери, гел гьали. Шери гел, къалгъайым. Сени охугъан адамны о ерде босагъада къойма болмассыз. Шери гел, ва алейкум ассалам. Шери гел, ва алейкум ассалам, маргьаба. Дагъы не айта турайым? Аллагь рази болгъун, Набиюллагьжи берди. Дагъы эки борк берген эди, бирин алдым, бирисин къайтарып бердим. Аллагь рази болсун. Дагъы гьали шо борк, мисал учун, дагъы магъа кёп уллу савгъат. Булайына багьасын оьзю биледир берген адам. Гьали шо борк да адамны башыны борк да опуракъ деп санала. Гьали шолай боркларда, мисал учун, шо боркну, шо болсун, яда башгъа борк болсун, шону багьасы 1000, 2000 манат буса, яда 500 манат буса, шолай борк, шо да опуракъ деп санала. Гёйлек опуракъ деп санала, шалбар опуракъ деп санала, къатынгишини капоту опуракъ деп санала, явлукъ опуракъ деп санала. Шолай затлардан берсенг де, не обязательно оланы багьаларын бермеге, адамны возможности болмай. Мисал учун, 2000 манат буса бир капот, 20 000 манатгъа 10 къатынгъа капот алма возможности ёкъ адамны. Амма 500 манат буса бир гёйлек, шагьарда муталимлеге алып барып 10 гёйлек уьлеше адам. Ола, мен шону, шолай тюгюлмю, Абдулхаликъ? Дагъы 10 гёйлек уьлешмеге возможности бар, алып барып. Муна шону бере. Муна шогъар айта опуракъ деп. Башдан аякъ тюгюл, бирер опуракъ. 10 адамгъа, 10 адамгъа, 10 адамгъа бирер опуракъ, шону билме тарыкъ. Не гюзели? Бир мисал учун, энни шу ашата деген зат бар чы, шунда бираз англамадым. Бирев вообще, мисал учун, Ильяс гьажи булан суьйтабыз бар буса, Ильяс гьажи ашата буса, огъар айтаман, бу заан къой, пиццаланы заан чыгъар деп бар чы. Онда къара, ашлыкъ, кёп ашалагъан ашлыкъны, кёп ашанагъан ашлыкъны ашлыкъдан берсин дей эди. Къара, мут, мут деп санала онда, шариат булан, мут деп. Гьали уже мутну биз къабул этмеймиз, къабул этмей болмайсан шариат булан. Алып барып мен гьали бердим 600 граммны, 600 граммны, 600 граммны бердим. Шариат булан шо гьали ашатагъан зат деп санала, мисал учун. Гьали шо мутланы къабул этмеймисек биз, мутну орнуна уже биз чыгъабыз акъчагъа, тюгюлмю? Акъчагъа. Гьали шо ашатагъан заманда биз шо мут лап азы болур ону, лап азы болур. Амма къолай ашатгъан учун оланы сен, къолай берген учун. Гьали сен ашайгъан заманда янгыз чёрек ашны да ашап, дагъы зат ашамай къоймайсан чы. Бир тюрлю-тюрлю затлардан ашама сюесен, тюгюлмю? Хинкал дейсен, сен эсгерген пицца дейсен, башгъа зат дейсен. Шону йимик гёз алгъа тутуп, бир къарны тояр йимик адамны гьали олтуруп кафеге, бир ерге гирип ашайгъан заман нечакъы гете буса, шончакъы затны, шончакъы затны, хотя лап минимальный мут деп санасакъ да биз, шончакъы затны сама средний, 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 средний акъчагъа айландырып берсенг, арив болажакъ. Неге десенг, неге десенг ону. Гьали мутланы гьали биз Ораза байрам гюнюнде бу доргейлер яратмай да ону, неге тюгюл, бираз шону къатты тута. Биз де къатты тутуп турдукъ, къатты йыйгъанлар болгъунчагъа, неге Шафии мазгьаб ашлыкъдан чыгъарыгъыз, гьар бюртюгюне де кёп савап болур деп айтып. Амма гьали шо будай бу сагьат агьамиятлы тюгюл, адамлар шону тавукъ, мишикни де аз сакълайгъан болгъангъа гёре, иште ашлыкъгъа гьали шу Мустафа бугъа да гьалиги замангъа гёре шону акъчадан чыгъарса арив болур деп айта мунда. Халкъны маслагьаты учун. Адамгъа оьзюгер пайдалы затны берсе арив болур деп, акъчагъа чыгъармакъны ихтияр берген Мустафа бугъа да. Гьали шогъар гёре шолай болгъан заманда дагъы яратдыкъ чы ону биз акъчагъа айландырмагъа. Акъчагъа айлангъан заманда ону бираз къолай акъча чыгъа буса, мисал учун, булай ашлыгъынг сени 30, 40, 50 манат эди, огъар сен ону бермединг. Ола кафеде ашагъан заманда средний бир адамгъа 1000 манат гетеди буса, агьа, 10 адамгъа бирер минг манат бересен, яда бешер юз манат бересен, яда къолай этип къалгъаны садагъа болуп къалсын. Гьали шону этген гюнагьынгны такъсыры кёп уллу зат чы. Антны бузгъансан чы, Аллагьны атын да айтып, ант этип. Айтаман. Шогъар гёре уллу, уллу этсенг, къалгъаны артыгъы садагъа болур. Аз болуп къалса, гьакъ къалып къалыр. А кёп болса, садагъа болур, о тилегенинг болмас. Бу Абу Гьанифа мазгьабгъа чыгъып, акъча мал бергенде шо кепде мут беремикен, муна кафарат нечик? Муду оланы булай болажакъ. Гьали, мисал учун, шунда биз эсгерип турдукъ, гьали 600 грамм деп. Гьали бизин мазгьабда бир гюн, Шафии мазгьабда пропущенный оразагъа шунда кафарат, бирдагъы йыл Рамазан ай оьтмей къойса, олай болса, булай болса, шулай мут 600 грамм деп санадыкъ дагъы шону. Абу Гьанифаны мазгьабына гёре, эгер де акъчагъа гёчдюк буса биз, акъчасын алып, граммларын мунда алып къойма ярамай. Бир гьукмудан гёчдюнг буса, шоланы гьукмусунда мут нече буса, шону булан токъташдырма тарыкъсан. О бола, Абу Гьанифаны мазгьабына гёре, дагъы 1 кило 900, 1 кило 800-ден къолай, 1 кило 900. Биз шону округлять этип, 2 кило деп санайбыз. Гьали акъчагъа гёчюрдюк буса, 2 кило деп санайбыз шону. Неге, ашлыкъны ичинде де о сали бола, насип бола. 2 кило, 2 кило ашлыкъ бу сагьат гьали Дёргелде, мисал учун, нече буса, 15 буса 15, 17 буса 15, 20 буса 20. Мисал учун, 15-ни алайым, 15 манат буса, 30 манат деп санайбыз. Бир гюнюне чыгъарагъан адам, агьа, бир гюнюне, Рамазан айда оьзюню пропущенный оразасына чыгъарагъан кафараты болуп токътажакъ, Абу Гьанифаны мазгьабына гёре, агьа, 2 кило будайны багьасы. Шо оьзюню ашлагъан ерине нече буса, шо болуп токътажакъ. 600 грамм болмажакъ. 600 грамм болажакъ Шафии мазгьабгъа гёре акъча булан, будай булан чыгъарамысан. Акъча булан чыгъарамысан, 2 кило будайны багьасы болажакъ. Бармы дагъы соравлар? Антны бузгъан кафаратларда Абу Гьанифа мазгьабда шолай гелеми порядок? Порядогу ёкъ, порядогу ёкъ деп айтмадыкъмы дагъы мунда? Порядок болмаса, вообще шо перечислять этген затлар, шолар бармы, именно шо Абу Гьанифа? Абу Гьанифаны мазгьабы, магъа неге сорайсан, мамматан, Шафии мазгьабда. Гьа? Акъча булан бермесе яллар бармы? Акъча булан беремсе де, шо да шолай болажакъ. Башгъа тюгюл, къара. Дагъы акъча булан биз чыкъдыкъ, онда не вакъти чыгъа эдик акъчагъа биз? Не вакъти чыгъа эдик акъчагъа? 10 пакъырны ашатмакъгъа етишгенде тюгюлмю? 10 пакъырны ашатмакъгъа етишген заманда мутлар деди чи. Мутлар, соответственно, мутланы берме болмаймыса, значит, шо мутланы багьалажакъбыз биз. Мут нечик багьалажакъбыз ону биз? Абу Гьанифа мазгьабгъа гёре. Абу Гьанифаны мазгьабына гёре нечик чыгъарыламыса, шолай чыгъаражакъбыз. Бу сагьатгъа билеген къайда биз, оразаны муду, оразаны муду нисфу са деп санала эди, онда буса кило 900 болуп токътай эди о, примерно. Шону округлять этип, 2 кило этедик. Шондан исбат этсек, шо да шо болуп токътажакъ 2 килону багьасы. Дагъы соравларыгъыз ёкъ буса, Абдулхаликъ чакълап тура назмуну башламагъа. Просто эте турабыз, гьа? Бармы, Абдулхаликъ гьажи? Къошма сюегенинг бармы? Бизин юртда уьч къабурлар бар. Уьч ерде. Бири онда бетде бир къабурлар. Бирев айта, атам онда дей, гёмюлген дей, ондан адамлары булан. Бакъдырыйсынг, гьа. Анам бу юртгъа гирип, ананы яшай. Биз бары да яшай, ананы янына сюе дей. Гёмюлмеге. Агьа. Онда бирев де барма сюймей. О энни атасы, о анасы, анасыны адамлары булан онда. О бирев сона бармай, барса яхшы, о да онда. Бир уланы бар. Ондан сонг бир о янгыз къалгъанына бек ойлаша. Ондан бу дюньядан гетген сонг ата айып болуп къалагъан башгъа, о да бизге къарайгъан адам деп тута. Булай болгъан заманда о Магьмут да айтды, Амин де барды, онда адамлары, аталары барды, бары гелип мунда ягъа болду. Сава-сава башгъалыгъы ёкъ о кюйде. Гьали ону, къара гьали, не зат буса да, не зат буса да о ана артыкъ болуп къала дагъы бу. Гьали яшлагъа къарасанг гьали сен, нечакъы да атаны да сюе яшлар. Ананы да сюе, атаны да сюе. Болса сени, гьали бир яшлагъа къарасанг гьали, бизинкилерден башлап айтаман. Яшлагъа къарасанг, сен ону анасы булан сен чечип, анасы булан, анасы булан деген зат бираз уюр тарта, уюр тарта, уюр тарта. Не зат буса да о саялы тюгюлмю дагъы, уьч керен ананы эсгерген сонг, сонг дёртюнчю гезик атаны эсгерген, о саялы уллу бола туруп да, шо ахыратгъа гёчме сюе турагъан заманында да, адам шо всё равно, башгъа-башгъа къабурларда буса, шо сен айтагъан кюйде анагъа багъып тарта буса ярай оьзю. Амма билме тарыкъ, даже если мунда гёмюлюп къалды буса да, мунда гёмюлдю буса да, о жанлары барзахда, олар бары да бирче бола. Бирче бола. Дагъы сонг, соответственно, женнетге тюшсе де бирче бола. Шоланы билме тарыкъ. Биревюне бу дюньягъа учун бираз, къуллукъгъа бармагъа, атам о янда, анам бу янда деп бираз шону маънасыз гёре буса ярай шо. Шолай бираз четимликлер бола буса ярай. О саялы бола-бола туруп бир къабурларда гёмюлсе яхшы болур. Онгайлыкъ ёкъ буса, мисал учун, толгъан буса о къабурлар, бу янгъа гёчген учун да зарал болмас. Дагъы ярар, гёчмей не этер дагъы, уьстюне гёмюп къоймагъа кюй ёкъ чу. Амма ахыратда, иншааллагь, шолар яхшы амаллар этгенине гёре Аллагьу Таала женнетлерде бирче жыяжакъ женнет. Ону къырыйына барып, я болмаса табус битир о. Ана бу гетген о мугьажир, къалды, салланы инжитмей барды бир ерде. Эвет, шо ери терс. Айландыра туруп. Гьали ону тюз айтдынг, Алхан. Гьали къара, адам, мисал учун, нече къырый-къырыйгъа гёмюлдю буса да, муну амаллары яхшы, бусуну амаллары яман эди буса, муну барагъан ери женнет, о яныкъы Аллагь. О саялы шолай янлары болажакъ. Тюрлю затлары, тамашалары кёп бола. Гьали шуну тайдырайыкъмы? Гьа, гюзел зикру.